Iyâ, la nelpon. Waalaikumsalam. Sandal èbukka' kabbhi. Anu, Don. Iyâ, nih, ini masjid, ya. Kèng ghun iyâ. Bâdâ cacoran. Apa arèn sè bener ya? Buka arèn pribadi, Ndè. Tahu siapa gitu? Nak kanan. Enjâ' apa sakabbhi mon bagian tim anu, Reng. Cacola. Sing pusing, apa sakabbhi? Terayu, ya? Iyâ, iyâ. Sapa sè adâ' perang? Apa yang nginjem tadi? Pabrik tipis-tipis ya, ghâbây konten ya. Dur. Wah, dâ' iyâ kana', wah. Mon nganu, jhâ' rèng na'-kana' mon soro nganu-anu paghi' salang sondhung ya, jhelling ya, tèro ghâghâ' rèmang, ya, ta' ngèr-ngèr lepas majâgâ. Lèbâng-sèbâng ta' ya? Jhâ' rèng grup Mas Bogel, anu. Tugas bang sèbâng. Bos, rèng-orèng Mas Bogel, wah. Ten tadâ' nèka, ya usah salah nganu. Mon nangko kolom sa nyembi aja dua aja deh. Aku ngereng kone terus yang gitu. Lah. Mangkat mulai makan nyeri bing. Anyor di mana? Ya, bener. Bu anu dâpa' ya, sapa la arè? Sè kalambhi orèng rè apa? Hah? Aduh. Ternyata iki ta' ngala' sakalè ka binèn, Don. Oh, jendro. Cella jhâ' ranyèng ya, cella teppa'na rekam kettok ghândhi lagi. Oh, curiga Nom Nasir mon dâpa' satèya. Anu apa bân, Nom? Cè' tadâ' sè pèlè, Nom. Bâ, enga', enga', enga'. Kopi apa, Mat? Ngubung bi' apa, Mat? Sila ngarek ngosong kanan, Mat. Indra Muda. Iya. Iya. Hai. Wah, sambi jhelling rè grup Kerso Alam rè, wah. Adâ' takalano bi'-dhibi'ân la majhâlân. Ta' osa salang sondhung. Ting majhâlân ghi' salang sondhung, polana ta' noro'. Oh, ya, caca-cola dè, Nom, ya. Sapa dâteng? Mai toron, kan?